Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di Sehat Alami Channel. Channel yang membahas tentang khasiat tumbuhan herbal alami yang ada di sekitar kita. Ya, tapi sebelumnya buat teman-teman yang belum berlangganan channel ini, silahkan berlangganan terlebih dahulu dengan cara menekan tombol subscribe dan tekan juga tombol lonceng untuk mendapatkan notifikasinya seputar herbal alami di sekitar kita. Kami doakan untuk teman-teman yang sudah berlangganan video ini atau channel ini agar diberikan murah rezeki dan sehat selalu. Ya teman-teman, kali ini kita akan membahas kembali salah satu khasiat dan manfaat dari buah jeruk ini. Jeruk nipis ini ya teman-teman. Salah satunya adalah mengobati batuk disertai influenza. Batuk dan pilek ya teman-teman, bisa dikatakan seperti itu. Ya, ini salah satu caranya adalah kita potong satu buah jeruk nipis ini. Kita potong seperti ini menjadi dua ya. Kemudian rebus dengan air yang cukup banyak. Seperti ini, lalu rebus di dalam air panas. Seduh air perasannya dengan 60 cc air. Nah, 60 cc air sekitar 1 gelas besar ya. Tambahkan setengah sendok teh air kapur sirih sambil diaduk rata. Minum ramuan ini 2 kali dalam 1 hari. Saya ulangi kembali, potong buah jeruk nipis ini, potong satu buah jeruk nipis ini menjadi 2, dipotong-potong, kemudian direbus dengan air yang cukup banyak. Seduh dan airnya kita seduh perasannya, air perasannya kita seduh dalam 60 cc air panas. Tambahkan setengah sendok teh air kapur sirih sambil diaduk rata. Kemudian konsumsi ramuan ini 2 kali dalam 1 hari. Dan insya Allah setelah Anda mengkonsumsi ramuan ini, batuk disertai influenza yang Anda derita akan segera berangsur-angsur sembuh. Ya teman-teman, itulah tips menarik dan bermanfaat kali ini yang bisa kami bagikan. Jangan lupa like jika Anda suka video ini dan share sebanyak-banyaknya kepada teman-teman yang ada di sekitar Anda agar kemanfaatan dari video ini agar tersambung kepada teman-teman yang membutuhkan. Jangan lupa subscribe dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.